zot tou! Zordi nou pe propoz enn reset pa tro popiler dan Moris. Se enn maspin diri. Pou sa reset la, nou pou bizin 2 kap diri, anviron 400 gram, 1 kap dile likid, anviron 240 ml, 3 kar kap ou 90 gram lafarinn normal, 3 kar kap disik, anviron 150 gram, de dizef ki opsionel, kat gro kouyer diber, lamwatie kap lapoud koko, de ti kouyer baking powder e esans lavani. Pou koumanse, lav diri trwa fwa e les li tranpe pandan enn lanwit. Landime, egout delo la, blenn li an azoutan 1 kap dile likid ziska li vinn enn lapat soup. Azout kat gro kouyer diber, de dizef, 3 kar kap disik, enn ti pinse disel, esans lavani, lamwatie kap lapoud koko, blenn tou ziska li bien melanze. Azout 3 kar kap lafarinn ki finn bien tamine e melanz li dan enn blender ziska li vinn enn lapat bien lis e omozenn. Vid lapat la dan enn bol e melanz li avek de ti kouyer baking powder. Presof four touzour a 180 degre. Vid lapat la dan enn moul gato ki finn grese, kwi li lor 180 degre pandan 35 a 40 minit. Nou espere ki zot pe apresie nou bann nouvo reset an kreol ki bien sinp pou swiv. Nou invit zot pou like sa video la e subscribe lor nou chaîne. Vwala nou reset maspin greo mikro-onn ki bien popiler e ankor trwa reset an kreol morisien. Mersi.